Пӗлӳ кунне аслӑ шкулсенче те паллӑ турӗҫ. Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалне пӗрремӗш курса куҫӑн майпа вӗренме 215 хӗрпе каччӑна йышӑннӑ. Кунта Чӑваш Енпе Раҫҫейри ытти регионсенчи кӑна мар, ҫавӑн пекех Египетри, Сирири, Йеменри, Туркменистанри ҫамрӑксем пӗлӳ илеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ линейкӑра пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗнче чи нумай балл пухнисене чысларӗҫ. Кунта вӗренме кӗнисен вӑтам палли кӑҫал 60-па танлашнӑ. 130 студент бюджет шучӗпе ӑс пухӗ. Чылайӑшӗшӗн Шупашкар ҫӗнӗ хула. Анжелика Семайкина Мускавра ҫуралса ӳснӗ. Апла пулин те вӗренме ашшӗ-амӑшӗн тӑван енне килнӗ. Ӑна кунта ӑста педагогсем ӗҫлени, тарӑн пӗлӳ илме май пурри илӗртнӗ. Шӑпах тӑрӑшса вӗренни пулас юриста Максим Степанова Пӗтӗм Раҫҫейри эссе конкурсӗнче кӗмӗл медале тивӗҫме пулӑшнӑ. Студентсене уявпа Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Олег Кортунов, ытти хисеплӗ хӑнасем саламларӗҫ. Эпӗ Елчӗк районӗнчен. Мӗн пӗчӗкрен спортпа питӗ туслӑ пулса ӳсрӗм. Ҫак ҫулта вара эпӗ чӑваш наци кӗрешӗвӗпе Раҫҫей спорт мастерӗн званине илме тивӗҫлӗ пултӑм. Ман алӑра ылтӑн ГТО значокӗ. Политеха эп вӗренме килтӗм, мӗншӗн тесен ку институт питӗ чаплӑ тесе пӗлтерчӗҫ. Экономический факультетӑн пӗрремӗш курс студенчӗ пулап ӗнтӗ. Ҫак институтран эпӗ мӗн кӗтеп? Нумай ӑс парасса, лайӑх вӗрентессе и тата ӗнтӗ лайӑх юлташсем тупасса.